Teˇ nyi le le mvuhˇ lawꞈ k'aw hpawˇ awˬ yanˇ 11 naˍ riˍ te leh 12 naˍ riˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ 8 naˍ riˍ hk'e taˍ leh 9 naˍ riˍ hk'aˇ hk'a gaˬ. Teˇ nyi le le Laˇ huˍ hkawˇ k'awꞈ chehˇ ve leh ngaˬ Laˇ huˍ hkawˇ k'awꞈ chehˇ sheˍ ma nawˬ hk'a bon meh ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ le le mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, puiˉ caˇ k'aw teˇ hpaˍ pehˬ jaˇ ve yoˬ. Puiˉ caˇ k'aw lehˬ, pfuhˇ veu laˇ taˍ ve a naˍ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aiˉ roˆ a naˍ, naˍ hpuiˇ a naˍ, เชื้อไวรัสซิก้า a naˍ maˇ k'oˆ, โรคปวดข้อยุงลาย k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ taˍ ve a naˍ hpehꞈ ve yoˬ. Leh puiˉ caˇ k'aw chi teˇ hpaˍ lehˬ, taˇ vaˇ taˇ hkuiˇ k'aˆ jaˇ ve puiˉ caˇ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ taˍ ve hk'aiˉ roˆ a naˍ chi teˇ hpaˍ maˇ g'a hpehꞈ k'ai tuˬ, ngaˬ hui awˬ to htaꞈ puiˉ caˇ k'aw taˇ chiꞈ tcuh. Ngaˬ hui chehˇ taˍ ve yehˬ hk'aw lo puiˉ caˇ k'aw awˬ u u leh awˬ yehˉ hpiˇ kuiˬ awˬ ti maˇ g'a hpehꞈ k'ai tuˬ, ngaˬ hui yehˬ hk'aw k'a hk'aw maˇ k'oˆ, aˉ k'aꞈ aˉ tcuh hpawˇ lo kaꞈ daꞈ kehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te nyi haꞈ shaˉ. Vawˆ baˬ taˍ ve htaˇ hk'a yaꞈ teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ awˬ hoˆ hk'a dehꞈ hoˆ leh, aˉ k'aꞈ aˉ tcuh lo iˉ kaˆ teuˇ taˍ ve teˇ hpaˍ mawˬ ve law k'o hk'a peu-eˬ tcuh mvuh. Naˍ bawˍ iˉ kaˆ keu yehˇ ve teˇ hpaˍ law k'o awˬ hoˆ hk'a dehꞈ beh yehˇ. Awˬ lawn k'o, puiˉ caˇ k'aw teˇ hpaˍ lehˬ, iˉ kaˆ kehˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ u u leh awˬ yehˉ teˇ hpaˍ hpiˇ tawˆ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui puiˉ caˇ k'aw chehˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ htaꞈ g'a gu tcuh baˬ piˇ ve yoˬ. Leh puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ taˍ ve hk'aiˉ roˆ a naˍ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyiˇ nyi taˍ leh suhˍ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, awˬ to haw naˬ chiˆ naˬ kaˆ naˬ chiꞈ naˬ leh caˇ maˇ gaˬ dawˬ maˇ gaˬ leh hpiꞈ hpiꞈ yawˆ yawˆ teˇ hpaˍ te leh kaꞈ, ngaˬ hui hkui g'awˇ laꞈ g'awˇ mehˆ hpfuhˇ aꞈ suh awˬ suhˍ uˉ nyiˇ nyiˇ lehˬ teˇ hpaˍ tawˆ la ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, naˬ jaˇ laˇ k'o, hpiꞈ tawˆ la ve kaꞈ suhˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, aˉ k'aꞈ zuhˬ ve kaꞈ suhˍ tawˆ la leh, naˬ hk'awˇ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ tawˆ la ve yoˬ. Leh ngaˬ hui leh awˬ naˬ ve awˬ hiˆ teˇ hpaˍ chi hk'e tawˆ la ve law k'o, mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ geh lo k'ai leh haꞈ caˍ haꞈ shaˉ-e. Awˬ lawn k'o, hk'aiˉ roˆ a naˍ chi teˇ hpaˍ lehˬ, naˆ tsuhˇ dawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ kehˉ puˍ aꞈ teˇ hpaˍ aspirin pawˇ taˍ ve maˇ k'oˆ, ibuprofen teˇ hpaˍ pawˇ taˍ ve chi lehˬ, hk'aiˉ roˆ a naˍ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ dawˬ leh haꞈ shaˉ maˇ hpehꞈ ve naˆ tsuhˇ yoˬ. Awˬ lawn k'o, naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ to hk'aw lo suhˍ g'aˇ hteꞈ tawˆ la maˇ tuˬ ca te piˇ ve ceˇ. Hk'aiˉ roˆ a naˍ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ k'ai leh g'a caˍ haꞈ shaˉ ve yoˬ. Puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ taˍ ve hk'aiˉ roˆ a naˍ chi teˇ hpaˍ lehˬ, neˉ hui na g'a leh faˍ puiˉ ve law k'o, hk'aiˉ roˆ a naˍ chi teˇ hpaˍ neˉ hui geh lo ponˬ k'ai tuˬ yoˬ. chiˇ baˬ leh haꞈ jaˇ chehˇ-oˬ. Nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ leh gu laˇ gaˇ. Awˬ nyi ma haꞈ ve awˬ viˉ paˍ-oˬ, chi teˇ pawˆ a kawˆ a ve ve htaˇ k'o, ngaˬ geh lo haˆ haˆ te k'awꞈ laˇ mehˍ. Yehˬ k'a taˍ leh heuˆ daꞈ hpehꞈ htaˇ k'o, haꞈ luˬ diˬ ve yehˬ ehˉ awˬ hk'aw lo, nawˬ leh ngaˬ nyi g'a meuˆ kuiˬ shawˍ lawˬ hk'e, teˇ co-e haꞈ daꞈ jaˇ tuˬ dawˇ taˍ ve. Yaꞈ nyi k'o, maˇ k'awꞈ na ve kaꞈ mawˬ jaˇ-oˬ. Ha pa baˆ teˇ ha k'o nyi ma haꞈ. Yaꞈ maˆ caˇ leh yaꞈ fiˍ caˇ hkawˇ g'a kaˇ-oˬ. Puiˉ teˇ hkeh maˇ hpfuhˇ leh shu shawˍ baˬ ve ceˇ, g'a kaˇ ve nyi ma naˬ lawꞈ lawꞈ hkawˇ hpehꞈ chaw, nawˬ htaꞈ ngaˬ maˇ chiˇ baˬ leh haꞈ jaˇ chehˇ-oˬ. Nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ leh gu laˇ gaˇ. Awˬ nyi ma haꞈ ve awˬ viˉ paˍ-oˬ, chi teˇ pawˆ a kawˆ a ve ve htaˇ k'o, ngaˬ geh lo haˆ haˆ te k'awꞈ laˇ mehˍ. Awˬ bon daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ, choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ, รายการ Awˬ bon daꞈ jaˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˉ lawˉ peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ, รายการ Awˬ bon daꞈ jaˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'a hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le mvuhˇ yeˬ shehˍ ma hk'aˇ suh pawˍ tawˆ la taˍ ve a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˉ hui tawˍ daꞈ leh ponˬ g'aˇ g'a k'ai tuˬ, caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ, a yiˇ yuˬ leh shaˍ tiꞈ taˍ leh a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi, yaꞈ nyi lehˬ hkawꞈ ha pa June ha pa awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi 28 nyi, yaꞈ nyi lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Laiˉ cawˬ hk'awꞈ htawˇ 2025 hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ nyi le le mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ 11 naˍ riˍ taˍ leh, sha g'uˇ mvuhˇ lawꞈ k'aw 12 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi le le ngaˬ hui Laˇ hu hkawˇ รายการ Awˬ bon daꞈ jaˇ awˬ hk'aw lo Laˇ hu hkawˇ tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. วิทยุ radio AM 1576 kilohertz teˇ laiˉ hpawˇ, peuˬ aˉ leh kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ Facebook fan page สวท เชียงใหม่ AM 1476 hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ-aw. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh Laˇ hu hkawˇ hpaw na leh, neˉ hui Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˬ yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laꞈ haiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve kaꞈ teˇ geh รายการ Awˬ bon daꞈ jaˇ awˬ hk'aw lo hpaw na leh awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh awˬ leh meuˇ htaˇ hk'a gaˬ le teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ taˍ ve ไข้โรค a naˍ maˇ k'oˆ, เชื้อไวรัสซิก้า โรคปวดข้อยุงลาย k'oˆ ve naˉ le, chi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ maˇ oˬ ve lehˬ, puiˉ caˇ k'aw gaꞈ tcuhˆ gaꞈ tcuhˆ lehˬ ve pfuhˇ veu laˇ taˍ ve a naˍ naˍ beuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o le, leuˉ leh kaꞈ โรคปวดข้อยุงลาย k'oˆ ve naˍ beuˬ chi teˇ yaꞈ law k'o, chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ naˬ jaˇ ceˇ mehˍ. Awˬ tcuhˉ awˬ ma teˇ kaˬ le le kaꞈ cheꞈ naˍ ve ceˇ k'oˆ ma, laꞈ naw awˬ tcuhˉ a suh taˍ leh mawˇ hkui naw awˬ tcuhˉ htaˇ hk'a gaˬ cheꞈ naˍ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˆ mehˍ le, puiˉ caˇ k'aw taˇ cheꞈ tcuh leuˉ leh kaꞈ le, puiˉ caˇ k'aw chehˇ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ gu tcuh baˬ mehˍ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ chi teˇ hkui faˆ chaꞈ pfuhˇ veu laˇ ve faˆ tcuhˇ a naˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ pehˇ la chehˇ law ceˇ. Le hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh faꞈ mehˍ. Faˆ tcuhˇ a naˍ teˇ hpaˍ chaw maˇ oˬ ve, iˉ kaˆ nawˉ pehˍ maˇ k'oˆ, mvuhˇ yeˬ g'uiˬ tuˇ a ve awˬ hk'aw lo faˆ chaꞈ tcuh piˇ kuiˬ a leh le, awˬ pfuhˇ ma awˬ tawꞈ ma teˇ hpaˍ cawˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui hk'aw kuiˬ hkui sheh laꞈ sheh g'a naˆ keu ve teˇ yanˇ htaˇ pehˇ loꞈ la ve ceˇ. Chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tehꞈ hawˉ taˍ ve maˇ cawˬ. Heuˆ gaˇ ve law k'o, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui g'a te yuˬ leh g'a g'aꞈ ca ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ teˇ taw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chaw yaˇ ve nyi ma shiˍ hk'aw haꞈ ve teˇ ceuˬ lawˬ leh paˇ leh jawˇmawˇ hk'a gaˬ paw la htaˇ taˍ leh suh htaˇ hk'a te yoˬ. Hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ hk'aw cawˬ ve law. Chaw yaˇ hk'aw lo ve chaw yaˇ ngaˬ htawˇ teˇ g'aˇ haꞈ ve chi htaꞈ poˇ k'ai maˇ g'a. Pfuhˇ beuꞈ tawˆ ve hk'e haꞈ ve nyi ma shiˍ, poˆ tawˆ la ve htaꞈ tawˇ maˇ g'a. Teˇ cuˇ teˇ pawˆ chehˇ kuiˬ ve k'o htawˇ kaꞈ, teˇ pawˆ haꞈ ve teˇ cuˇ hk'a caˇ. Nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ haꞈ ve miˇ-oˬ, chi yaꞈ ve ehˉ hk'oˆ chi oˇ a hk'e, nawˬ htaꞈ g'a heuˆ tuˬ yoˬ k'o, iˉ cuˇ tcuh kaꞈ tcuh piˇ lawˬ, g'aꞈ mehˆ hpehꞈ k'ai kaꞈ heuˆ tuˬ yoˬ. Chaw yaˇ ve nyi ma shiˍ hk'aw haꞈ ve teˇ ceuˬ lawˬ leh paˇ leh jawˇmawˇ hk'a gaˬ paw la htaˇ taˍ leh suh htaˇ hk'a te yoˬ. Hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ hk'aw cawˬ ve law. Teˇ cuˇ teˇ pawˆ chehˇ kuiˬ ve k'o htawˇ kaꞈ, teˇ pawˆ haꞈ ve teˇ cuˇ hk'a caˇ. Nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ haꞈ ve miˇ-oˬ, chi yaꞈ ve ehˉ hk'oˆ chi oˇ a hk'e, kaꞈ tcuh piˇ lawˬ, g'aˆ mehˆ hehꞈ k'ai kaꞈ heuˆ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ yeˬ la le, pehˇ hawˬ ve eˉ ve oˬ, nawˬ ngaˬ nyi g'aˇ taˍ mawˬ daꞈ taˍ ve mvuhˇ yeˬ yaˇ, cawˇ nawˇ jaˇ maˇ leuˬ g'a taˍ oˬ. Ceˬ uiˍ yaꞈ la le, puiˉ nyi ve ehˉ viˆ laˇ oˬ. Haꞈ daꞈ taˍ ve nawˬ leh ngaˬ mvuhˇ leuˬ miˬ leuˬ yoˬ. Tsuhꞈ hpaˍ piˇ le, hpu daꞈ ve mvuhˇ g'uˇ yaˇ mehˍ tawˆ ve ehˉ, lawˬ hk'oꞈ hk'aw ve oˇ suhˍ tsuhꞈ de, tuˍ teˇ haˉ htaˇ g'a hpaˇ daꞈ taˍ ve, ngaˬ ve nyi ma hk'aw chi ve gu ve g'uiˬ laˇ yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ pa peuˬ htawˇ, nyi ma haꞈ tuˬ ceˇ. Nawˬ htaꞈ taˇ mawˬ daꞈ ve mvuhˇ yeˬ yaˇ, nawˬ htaꞈ taˇ haꞈ daꞈ ve mvuhˇ gaˇ yaˇ, nawˬ htaꞈ awˬ leh meuˇ g'a hpaˇ jaˇ ve mvuhˇ guˇ yaˇ yoˬ le. Hpehꞈ peuˬ ve hk'a peu-eˬ htaˇ leuˉ g'awˇ htawˇ, hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ dawˇ nawˇ tuˬ te, ngaˬ ve nyi ma shiˍ hk'aw cheˇ maˇ g'a g'uiˬ, g'uiˬ, g'uiˬ laˇ yoˬ. Tsuhꞈ hpaˍ piˇ le, hpu daꞈ ve mvuhˇ g'uˇ yaˇ mehˍ tawˆ ve ehˉ, lawˬ hk'oꞈ hk'aw ve oˇ suhˍ tsuhꞈ de, tuˍ teˇ haˉ htaˇ g'a hpaˇ daꞈ taˍ ve, ngaˬ ve nyi ma hk'aw chi ve gu ve g'uiˬ laˇ yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ pa peuˬ htawˇ, nyi ma haꞈ tuˬ ceˇ. Nawˬ htaꞈ taˇ mawˬ daꞈ ve mvuhˇ yeˬ yaˇ, nawˬ htaꞈ taˇ haꞈ daꞈ ve mvuhˇ gaˇ yaˇ, nawˬ htaꞈ awˬ leh meuˇ g'a hpaˇ jaˇ ve mvuhˇ guˇ yaˇ yoˬ le. Hpehꞈ peuˬ ve hk'a peu-eˬ htaˇ leuˉ g'awˇ htawˇ, hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ dawˇ nawˇ tuˬ te, ngaˬ ve nyi ma shiˍ hk'aw cheˇ maˇ g'a g'uiˬ, g'uiˬ, g'uiˬ laˇ yoˬ. Nawˬ htaꞈ taˇ mawˬ daꞈ ve mvuhˇ yeˬ yaˇ, nawˬ htaꞈ taˇ haꞈ daꞈ ve mvuhˇ gaˇ yaˇ, nawˬ htaꞈ awˬ leh meuˇ g'a hpaˇ jaˇ ve mvuhˇ guˇ yaˇ yoˬ le. Hpehꞈ peuˬ ve hk'a peu-eˬ htaˇ leuˉ g'awˇ htawˇ, hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ dawˇ nawˇ tuˬ te, ngaˬ ve nyi ma shiˍ hk'aw cheˇ maˇ g'a g'uiˬ, g'uiˬ, g'uiˬ laˇ yoˬ. Caˉ leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ leh naˆ tsuhˇ hpawˇ ve ngaˬ hui ca vaꞈ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ suhˆ geu naˆ tsuhˇ meuˍ vuiˬ dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ceˇ mehˍ le ngaˬ hui ca vaꞈ ciˇ maˬ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ สมุนไพร k'oˆ ve le suhˆ gui naˆ tsuhˇ ยาผงจินดามณี k'oˆ ve ceˇ, ngaˬ hui ceˇ mehˍ viˉ awˬ hk'aw lo laiˉ kaꞈ g'aˇ hteꞈ yuˬ hawˇ chehˇ law ceˇ. Hk'e te leh le, online hpawˇ, Lazada hpawˇ, Facebook paˆ awˬ kaꞈ hawˇ a ve htaꞈ g'a mawˬ ve ceˇ mehˍ. Le hk'e te leh, ngaˬ hui ca vaꞈ ciˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve le chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ mvuhˇ awˬ le, อำเภอสารพี hpawˇ chehˇ a ve taˍ leh kaꞈ le, อำเภอดอยสะเก็ด อำเภอสันทราย hpawˇ chehˇ a ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ le naˆ tsuhˇ สมุนไพร ยาผงจินดามณี k'oˆ ve chi vuiˬ dawˬ leh naˬ ve ceˇ mehˍ le naˬ ve ceˇ. Hk'e te leh le naˬ ve htaꞈ pa taw, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ leh naˆ tsuhˇ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ngaˬ hui ca vaꞈ ciˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le naˆ tsuhˇ ยาผงจินดามณี k'oˆ ve chi yuˬ leh ca tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo le, naˆ tsuhˇ chi ve awˬ hk'aw lo lehˬ le สารสเตียรอยด์ pawˆ a law ceˇ le, สารสเตียรอยด์ chi teˇ hpaˍ chaw dawˬ k'ai leh maw a laˇ k'o le awˬ ku hpuiˇ e ve ceˇ, awˬ fuiˉ k'oˍ kaꞈ pawˍ e la ve ceˇ mehˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o g'uˇ kaꞈ g'uˇ e la ve ceˇ, hk'e te leh awˬ laˇ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ luˬ ve la ve ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o, naˆ tsuhˇ สเตียรอยด์ pawˆ a ve chi teˇ hpaˍ lehˬ dawˬ a k'o na e ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, haꞈ shaˉ ve maˇ heˆ le. Teˇ hkui teˇ yanˇ naˬ ve maˇ jawˬ ve oˇ hk'e k'ai ve le, heh jaˇ ve htaꞈ pa taw le สเตียรอยด์ chi teˇ hpaˍ naˉ. Hk'e k'o, dawˬ laˬ dawˬ k'ai leh maw a laˇ k'o awˬ ku hpuiˇ e ve awˬ fuiˉ k'oˍ kaꞈ pawˍ e la ve ceˇ. Kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ mehˍ le naˆ tsuhˇ สมุนไพรจินดามณี k'oˆ ve le, maˇ heˆ kaꞈ ยาผีบอก kaꞈ k'oˆ ve ceˇ le, สมุนไพรสูตรโบราณ kaꞈ k'oˆ ve ceˇ. Le hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ law k'o, le suhˆ gui naˆ tsuhˇ naˬ daꞈ ve ceˇ k'oˆ k'o le, dawˬ a k'o, awˬ tcuhˉ awˬ ma naˬ cawꞈ naˬ ve kaꞈ awˬ ku naˬ ve kaꞈ na e ve k'oˆ ve ceˇ. Na e ve yoˬ le, yaꞈ hk'aˇ na e chiˆ ve maˇ heˆ le. Naˆ tsuhˇ chi maˇ pehˆ e htaˇ law k'o, nawˬ naˬ ve maˇ jawˬ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ haꞈ shaˉ ve maˇ heˆ ceˇ. Le hk'e te leh kawˆ tuˬ cawˬ ve สเตียรอยด์ pawˆ a ve chi teˇ hpaˍ lehˬ awˬ ku hpuiˇ la ve ceˇ. Le chaw mawˇ k'o mawˇ kaꞈ mawˇ le awˬ ku kaꞈ maˇ heh awˬ hk'e k'o awˬ ku hpuiˇ la ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh awˬ fuiˉ k'oˍ kaꞈ pawˍ e la ve ceˇ. Naˆ tsuhˇ chi heh ve htaꞈ pa taw le awˬ fuiˉ k'oˍ pawˍ a laˇ k'o kaꞈ tuꞈ hkanˍ jaˇ mehˍ le awˬ to kaꞈ suh la ve le chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ le shaˍ tiꞈ te mehˍ le shaˍ tiꞈ te mehˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui naˆ tsuhˇ le suhˆ gui naˆ tsuhˇ chi kaꞈ le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ leh naˆ tsuhˇ hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ maˇ g'a chaꞈ nyi tehˆ nyi leh maˇ laꞈ lawˇ taˍ ve law k'o, naˍ mvuhˇ naˍ taw e vuiˬ dawˬ tuˬ maˇ heˆ lawˬ le suhˆ gui naˆ tsuhˇ k'oˆ kaꞈ, awˬ tehˬ tehˬ suhˆ gui naˆ tsuhˇ ceh te a ve law k'o, teꞈ chiˉ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ naˆ tsuhˇ hehˇ hehˇ ve le yehˇ a leh haˆ haˆ na e g'a tuˬ awˬ pon สเตียรอยด์ teˇ hpaˍ yuˬ keu leh pawˇ ve law ceˇ. Le hk'e k'o, chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la ve htaꞈ pa taw kawˆ tuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ vuiˬ caˇ vuiˬ dawˬ ve kaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi ve tehꞈ k'oˆ leh le awˬ lawn sha taˇ chi teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hti laˇ peuˬ, cawˬ na ve tuˬ maˇ gaˬ, mvuhˇ nyi tawˆ la leh, shaˍ g'uˇ suhˍ la pa neˇ htawˇ tuˬ maˇ gaˬ lawˬ, lawˬ ceh tiˉ teˇ hk'aˇ lo. A tuˬ k'oˆ tuˬ maˇ gaˬ lawˬ, a nyi suhˆ chaw jaˇ leh yoˬ-ehˍ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, teˇ geh kaꞈ te a le, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ sha, hk'a htawˇ sha htawˇ teˇ geh chaꞈ, teˇ geh kaꞈ te a, hk'aˬ hk'e hpehꞈ cawˬ yaˇ piˇ. Chi teˇ tawn a poˍ hk'ai ve awˬ yanˇ yoˬ. Maˇ daꞈ ve chaw htaꞈ awˬ chawˇ taˇ te k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh na shaiˍ. Teˇ pawˆ htaˇ, suhˆ cehˬ teˇ cehˬ awˬ hk'oˆ lo tehꞈ peuˇ ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh awˬ hpui tehꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ chehˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, teˇ nyi hk'e gaˬ leh, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve ceˇ. Hk'e te leh, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw pehˬ tcuh ngaˇ ehˉ chi ve nyiˇ hkeh mvuhˇ haw meuˆ chiˇ veu leh, teˇ hkeh awˬ hk'e hpaꞈ cawˇ yehˬ lo ce loꞈ e ve, teˇ hkeh awˬ hk'e chaw hk'awˇ chaw naˆ te caˇ ve chaw haiˬ ve hk'aˆ awˬ hk'aw ce loꞈ e ve. Hk'e te leh, hpaꞈ cawˇ yehˬ awˬ ce loꞈ e ve teˇ hkeh htaꞈ hpaꞈ g'awˆ hu tehꞈ awˬ hk'e, chaw hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ taˍ ve. Hk'e k'o, chaw haiˬ ve hk'aˆ awˬ hk'aw ce loꞈ e ve teˇ hkeh kaꞈ chaw haiˬ teˇ hpaˍ g'awˆ hu leh, maˇ daꞈ ve tawˇ tiˉ yaw leh maˍ piˇ taˍ ve. Teˇ nyi gaˬ leh mvuhˇmiˬ oˇ ve htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve jawˇmawˇ lonˉ ca guiˇ toˇ leh, hk'aˆ teˇ hk'aˆ awˬ paˇ lo gaˬ htaˇ, suhˆ cehˬ teˇ cehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ lo mvuhˇ cha ciˇ leh g'aˇ jehˇ chehˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo tehꞈ tcuhˇ teˇ hkeh laˬ leh kuˬ a laˇ ve ceˇ. Haˉ laꞈ-oꞈ, dawˆ pehˍ laˇ-oˆ, tiˉ pehˍ laˇ-oˆ, yawˇ ve mawˇ htaꞈ hiˉ yuˬ lo yuˬ laˇ-oˆ k'oˆ leh kuˬ a laˇ ve ceˇ. Jawˇmawˇ lonˉ chi oˇ choˬ kaˬ lehˬ, ngaˬ chehˇ maˇ cawˇ law, kawˆ tuˬ cawˬ ve awˬ ti hpehꞈ ve law tehꞈ shiˍ la leh, teˇ pawˆ tiˉ tu leh g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'ai ve yoˬ. K'ai k'ai leh, hk'aˆ teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo, hpaꞈ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh g'aˇ ca k'awꞈ jehˇ ve ceˇ. Hpaꞈ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw loꞈ e ve teˇ yanˇ, pehˬ tcuh ngaˇ ehˉ teˇ hkeh teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ leh, laꞈ-oꞈ, mui laˇ, cehˇ laˇ, iˉ kaˆ dawˬ laˇ, awˬ caˇ laˇ k'oˆ leh, pehˬ tcuh ngaˇ ehˉ oˇ ve jawˇmawˇ lonˉ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, jawˇmawˇ lonˉ chi a jaˇ. A shu htaˇ teˇ hkeh mawˬ ve k'o, g'a kaˇ ve k'o, dawˆ pehˍ laˇ, tiˉ pehˍ laˇ, hiˉ yuˬ lo yuˬ laˇ k'oˆ leh kuˬ ve. Nawˬ teˇ hkeh k'o, laˬ leh mui laˇ, g'aˇ jehˇ laˇ, iˉ kaˆ dawˬ laˇ, awˬ caˇ laˇ k'oˆ leh kuˬ laˇ ve, haꞈ yuˬ laˇ ve hk'aˬ hk'e le ngaˬ na maˇ g'a k'oˆ piˇ a htaˇ, ngaˆ yehˉ oˇ ve pehˬ tcuh oˇ ve hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ le k'oˆ k'o, ngaˬ haꞈ awˬ hk'e G'uiˬsha hpaꞈ teˇ hpaˍ g'awˆ hu leh daꞈ ve tawˇ hkawˇ tiˉ maˍ laˇ leh, ngaˬ daꞈ ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ yaw puiˉ ve yoˬ k'oˆ ve ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˆ ehˉ oˇ ve teˇ hkeh a, pehˬ tcuh teˇ hkeh g'aꞈ ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi yoˬ. Yawˇ awˬ chaw haiˬ ve hk'aˆ awˬ hk'aw ce loꞈ e ve pa taw, chaw haiˬ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ maˍ piˇ ve hk'e, yawˇ k'oˆ tawˆ la ve yoˬ k'oˆ piˇ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ chi kaꞈ, Awˬ, to nyi to shaˆ ngaˆ ehˉ teˇ hpaˍ htawˇ, maˇ daꞈ ve htaꞈ awˬ chawˇ te k'o, maˇ daꞈ ve hkawˇ yaw tawˆ la ve law. Daꞈ ve htaꞈ awˬ chawˇ te k'o, daꞈ ve hkawˇ yaw tawˆ la ve law k'oˆ leh, oˇ kaˬ lo jawˇmawˇ lonˉ kaꞈ, maˇ daꞈ ve htaꞈ awˬ chawˇ te ve law k'o, maˇ daꞈ ve chaw hpehꞈ ve law. Daꞈ ve htaꞈ awˬ chawˇ te k'o, chaw daꞈ hpehꞈ la law tehꞈ, henˇ yuˬ tuˬ chi hk'e g'a ve ceˇ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ, ngaˬ hui awˬ chawˇ te chehˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve kanˉ hk'aˇ htaꞈ te chehˇ ve, caˇ chehˇ dawˬ chehˇ ve htaꞈ, bvuhꞈ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˇ chehˇ ve chaw hui htaꞈ awˬ chawˇ te ve k'o, ngaˬ hui kaꞈ maˇ daꞈ ve chaw hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve htaꞈ a shaꞈ teꞈ ve g'aꞈ ca ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui awˬ chawˇ te ve law k'o, ngaˬ hui kaꞈ daꞈ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e ngaˬ hui teˇ geh Hk'aw hk'oˆ lawˇ hk'oˆ chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ-oˬ, hawˬ daꞈ cawˇ daꞈ ve cawˬ ve, teˇ hk'aiˉ teˇ chehˇ leh, teˇ g'uiˬ teˇ hk'oˆ dawˬ leh, teˇ g'awehˬ tiˉ ve Laˇ huˍ teˇ yoˬ. Nawˬ nehˬ maˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ htawˇ maˇ uiˍ, yaꞈ daꞈ jeˇ daꞈ teˇ hpehꞈ k'o, nuˇ mawˇ hpaˆ laˇ chehˇ hk'e, chaw ceuˬ hpaˆ shu K'awꞈ chehˇ ve Laˇ hu yaˇ-oˬ, caꞈ meuˍ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ. Nawˬ ve chaw tcuh htaˇ meuˇ shu yawˇ k'o le, shu chaw meuˇ k'awꞈ hk'awꞈ maˇ tawˆ tuˬ te. Nawˬ kaꞈ yawˇ kaꞈ Laˇ hu te ve yoˬ k'o, Laˇ hu yaˇ awˬ pon nawˬ dawˇ nyi. Teˇ hk'aˆ teˇ tiˉ le, Laˇ hu yaˇ hk'a peu-eˬ teˇ moˍ teˇ tcuhꞈ Laˇ hu hpehꞈ piˇ. Hpu shi htaꞈ pa taw Laˇ hu yaˇ-oˬ, chaw daꞈ yaꞈ daꞈ ve taˇ cawˬ piˇ loˬ. Laˇ hu yaˇ chaw chaw taˇ fawˆ mehˍ daꞈ loˬ. Laˇ hu yaˇ hui htaꞈ haꞈ piˇ loˬ. A hpawꞈ k'o shi yaˇ Laˇ hu tiˉ yoˬ. Awˬ hpfuhˆ peꞈ jaˇ ce Laˇ hu yaˇ yoˬ. Shaˍ naˉ hkaˆ leh hk'aw lo hpfuhˆ caˇ chehˇ, laˇ hpaꞈ taˇ kuiˬ daꞈ Laˇ hu yaˇ-oˬ. A hui chehˇ kuiˬ hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ, maˍ mvuhˇ miˬ, Laˇ mvuhˇ miˬ leh Htaiˇ mvuhˇ miˬ, a hui hk'a peu-eˬ Laˇ hu tiˉ yoˬ. Nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ taˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇ miˬ g'a chehˇ htawˇ, nyi ma shiˍ ehˉ taˇ vuiˬ daꞈ piˇ. Ngaˬ hui chaw ceuˬ uiˍ la tuˬ paˇ, nyi ma laˇ shehˍ caˇ daꞈ leh co caˇ sheˍ. Hk'aw hk'oˆ law hk'oˆ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ, suhˍ tcuhˍ vaˇ tcuhˍ nawˉ-e nyi ma haˍ jaˇ. Awˬ pa awˬ e, awˬ viˉ awˬ nyi, awˬ chawˇ awˬ paˍ hui htaꞈ dawˇ nawˇ jaˇ te yoˬ. Ngaˬ hui tawˇ hkawˇ, ngaˬ hui awˬ liˇ, ngaˬ hui veuꞈ k'aˇ, ngaˬ hui ve pawehˇ, miˬguiˬ chi hk'aw maˇ mehˆ tuˬ paˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui chehˇ kuiˬ hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ, maˍ mvuhˇ miˬ, Laˇ mvuhˇ miˬ leh Htaiˇ mvuhˇ miˬ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ Laˇ hu tiˉ yoˬ. Nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ taˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇ miˬ g'a chehˇ htawˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le hk'aˬ teˇ mvuhˇmiˬ hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo g'a chehˇ taˍ htawˇ, a shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ htaꞈ taˇ luˇ piˇ ceˇ mehˍ. Hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo hk'aˬ teˇ mvuhˇmiˬ g'a chehˇ taˍ htawˇ kaꞈ, a shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ chehˇ aꞈ mehˍ te leh kaꞈ, a shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ tawˇ hkawˇ maˇ g'a mehˍ k'ai tuˬ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ Laˇ huˍ hkawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ yaw daꞈ leh, Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve chaw liˇ vaˇ liˇ, a shu teˇ co-e ngaˬ hui chaw mawˇ co-e taˍ laˬ taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ maˇ g'a mehˇ tuˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh, Laˇ huˍ hpehꞈ ve htaꞈ nyi hk'aˇ suh leh Laˇ huˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ mehˍ. Leh yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw teˇ pawˆ shiˍ laˇ kaˇ laˇ tuˬ ve awˬ lawn lehˬ, chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. G'a gaˬ hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Caˇ mehˍ dawˇ mehˍ, chehˇ sha cawˬ sha leh ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ. teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na mehˍ. Mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ toˇ leh, nyi ma haꞈ leh ciˉ maˬ mvuhˇ hk'oˆ gaˬ leh, k'a muiˬ keu aˉ laˇ ve, ngaˬ lehˬ maˍ liˇ awˬ pa yoˬ. Nehˉ daꞈ nehˉ te g'uiˬ ve, yaˇ to hkui ceˇ cawˬ g'a ceˇ maˇ heˆ mvuhˇ hk'oˆ tzuhˬ laˇ ve, yaˇ cawˬ yaˇ nyi shawˍ ve laˇ-oˬ. Maˇ kaꞈ hk'awꞈ chi kaꞈ taˇ kaꞈ, maˇ lawˬ lawˬ chi kaꞈ taˇ kaꞈ, naˉ le yaˇ maˇ k'aoˍ, suhˉ le yaˇ maˇ k'aoˍ. Yaꞈ nyi lawˬ paˍ nyi daꞈ teˇ nyi lo lawˬ nyi, nyi daꞈ yaˇ peuˬ lo. Yaˇ to hkui chi leh yaˇ to laˇ chi leh chaw g'a ceˇ maˇ heˆ mvuhˇ hk'oˆ tzuhˬ laˇ ve, yaˇ cawˬ yaˇ nyi shawˍ laˇ hu a. A nuˇ maˇ te g'uiˬ, lawˬ paˍ suhˉ yehˬ ha meuˇ lo, a kawˇ uˉ lawˬ, a vehˉ uˉ lawˬ kaꞈ, ngaˬ shiˍ ngaˬ nawˬ ceˇ awˬ meh, nehˉ shehˍ yaˇ ceˇ ve a kawˇ uˉ lawˬ yoˬ, buiˇ nyi uˉ lawˬ yoˬ. Jehˇ gaˇ iˉ beuꞈ te laˇ yoˬ, hto gaˇ iˉ beuꞈ te cuˬ yoˬ laˇ hu ma. A vawˬ shawˉ hk'oˆ iˉ hk'aˇ k'o, yaˇ cawˬ yaˇ nyi shawˍ ve laˇ-oˬ. Jehˇ gaˇ iˉ beuꞈ yoˬ, hto gaˇ iˉ beuꞈ yoˬ. A mvuhˇ peuˬ hpu tawˍ htaˇ laˇ peuˬ maˇ nuˇ tzuhˬ laˇ. A behˬ uˉ nyi k'a hk'e leh teˇ g'aˇ teˇ k'a tzuhˬ yoˬ. Jehˇ gaˇ jehˇ maˇ meuˬ, hto gaˇ hto maˇ meuˬ laˇ hu a. Jehˇ puiˉ nehˬ yoˬ lawˬ, hto puiˉ nehˬ yoˬ lawˬ. Hto leh chi ceh gaˬ e lawˬ, jehˇ leh chi ceh gaˬ e lawˬ. Yaˇ hkui maˇ lawˬ yaˇ awˬ leh, yaˇ hkui maˇ hk'aˇ yaˇ awˬ leh, nehˉ tcuhˉ nehˉ g'o laˇ bawˬ lawˬ laˇ hu a. Lawˬ hawˉ a pawˆ k'awꞈ yuˬ maˇ hk'e leh, nehˉ tcuhˉ nehˉ k'awꞈ laˇ. Nehˉ chi hpawˇ mehˍ meuˇ jaˇ yaˇ yuˬ suhˍ. Chi po heh g'a shehˍ g'a daꞈ e suhˍ meuˇ. Caˇ liˇ laˇ meuˇ laˇ sha kaꞈ taˍ leh, caˇ hkaˇ hkui meuˇ laˇ mehˍ kaꞈ, laˇ tcuhˉ deˇ hk'oˆ shawˉ miˇ luˬ miˇ yeˬ ve ne. Shawˉ miˇ ha poˬ lo lawˬ hawˉ pehˉ gaˇ hpu hk'e leh, teˇ nyi shehˍ yaˇ nehˉ k'awꞈ yaˇ gaˬ yeˬ. Uˉ g'uiˬ pfuhˇ hkaˇ teˇ nyi shehˍ pawˆ yaˇ k'awꞈ yaˇ. Nehˉ to nehˉ ve pfuhˇ ve k'o, yaˇ chi a g'awˇ chi hkeh maˇ hk'oˆ baˬ. Pfuhˇ dawˇ suhˉ dawˇ kuˬ ha kaꞈ laˇ, laˇ yuˬ shehˍ suhˍ kuˬ ha kaꞈ laˇ kaꞈ shehˍ suhˍ baˬ. Hkui yuˬ shehˍ suhˍ kuˬ ha kaꞈ hkui yuˬ shehˍ suhˍ baˬ. Uiˍ jawˇ te laˬ k'o, nehˉ ve pfuhˇ hk'aˇ chaw iˉ jawˇ te laˬ k'o, caˉ leuˉ yawˇ hk'aˇ g'a-oˬ, Laˇ huˍ maˇ de a. Suhˍ puiˉ puiˍ puiˉ aˉ tawˆ maˍ hawˉ nehˬ daꞈ laꞈ nuˇ nehˬ teˇ g'uiˬ ve, nehˬ jehˬ nehˬ hto laˇ k'o, yaˇ jehˬ yaˇ hto aˉ bawˬ yaˇ yoˬ maˇ ne a. Shaˉ daꞈ laꞈ nuˇ nehˬ teˇ g'uiˬ a, hkui cawˬ hkui law i hk'a k'o, hkui cawˬ hkui dawˇ dawˇ e. Co ha yaꞈ k'aw to k'ai chehˇ htaˇ, dawˇ ha kawˆ tuˬ ha piˇ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ ha lehˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha laˇ shehˍ k'oˆ tuˬ shehˍ yoˬ. G'uiˬsha laˇ shehˍ k'oˆ tuˬ shehˍ yoˬ. G'uiˬsha laˇ shehˍ k'oˆ tuˬ shehˍ yoˬ. Dawˇ ha maˇ k'oˆ, ha lehˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha laˇ shehˍ k'oˆ tuˬ shehˍ yoˬ. Yaꞈ k'aw hk'oˆ lo mawˬ hoꞈ jaˇ htawˇ, maˇ mawˬ gaˇ k'o, mehˆ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ g'euˆ hk'aw lo g'a dawˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha laˇ shehˍ k'oˆ tuˬ shehˍ yoˬ. G'uiˬsha laˇ shehˍ k'oˆ tuˬ shehˍ yoˬ. G'uiˬsha laˇ shehˍ k'oˆ tuˬ shehˍ yoˬ. Dawˇ ha maˇ k'oˆ, ha lehˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha laˇ shehˍ k'oˆ tuˬ shehˍ yoˬ. Dawˇ ha kawˆ tuˬ gaˬ la teˇ yanˇ, G'uiˬsha laˇ shehˍ gaˬ la chehˇ ve, ngaˬ hui yawˇ k'o g'a k'oˆ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha laˇ shehˍ k'oˆ tuˬ shehˍ yoˬ. G'uiˬsha laˇ shehˍ k'oˆ tuˬ shehˍ yoˬ. G'uiˬsha laˇ shehˍ k'oˆ tuˬ shehˍ yoˬ. Dawˇ ha maˇ k'oˆ,